Pwila सबके salam chanai dia ase ajibi apne khan ke ekta khopor loi ani dia ase etu dole do NPCI laga National Payments Corporation of India etu NPCI dole mapping asan nai etu la status opor de konba customer khan dole do NPCI mapping dole online de kina check korbo kundu wala bank de NPCI mapping ase mane Aadhaar seeding do ase to Aadhaar seeding ekla nohoi holebi bank de Aadhaar seeding aro mapping etu NPCI de account mapping kora laga opor de job card beneficiary khan nohole PM Kisan laga beneficiary khan bra dole NPCI mapping dole online de status kina check korbo koina hotabaji kori thaka karne etu banala ase etu karne amakhan etu NPCI mapping do hoise na nai online de kina check korbo etu la opor de amakhan ikilo sabo first de mokhan dole Google de NPCI kona type korbo ina type korna search korbo ina search korise kole niche de NPCI kona interface ina dekhai dibo to etu ke click kori dibo etu ke click kora bishi de next page to na kholibo yate dole right hand side de tinta line do amakhan dikhibo pare ase etu ke click kori dibo etu ke click kora bishi de NPCI laga home do interface ina dekhai dibo to yate do option bisa ase holebi customer kona ekta option dikhibo pare ase etu ke click koribo etu ke click kora bishi de aro next page to na kholibo yate dole customer laga niche de option bisa ase yate bi holebi Bharat Aadhaar Seeding enable koina PASE koina dikhibo pare ase to PASE likhina thaka etu ke click kori dibo etu ke click kora bishi de aro next page to na kholibo NPCI laga niche de aro bi Aadhaar map status koina dikhibo pare ase to Aadhaar map status etu ke click kori dibo etu ke click kora bishi de next page to na kholibo yate dole Aadhaar map status koina apni laga Aadhaar number dole yate touch korbo aro niche de captcha code send to send touch korbo ena korna check status ke click kori dibo check status ke click kori dise kole do apni laga phone de OTP do ahe na thakibo to etu copy kori lobo etu OTP dole copy kori logina yate enter OTP etu jaga de search korbo ena korna confirm button ke click kori dibo ena click kora bishi de Aadhaar map status kona interface ina dekhai dibo yate dole Aadhaar number chundo apuni bank logote link ase udu Aadhaar number do yate show korbo aro niche de mapping status etu bi dekhai dibo enable for DBD koina dikhibo pare ase aro niche de bank name do yate show korbo bank name do apuni para etu NPCI mapping do kote ase SBI kole SBI dekhai dibo cooperative kole cooperative aro India Post Payment Bank kole India Post Payment Bank nole Airtel Payment Bank kole bi kundu wala bank dole bi NPCI mapping korse kole do yate show korbo aro last updated bi dekhai dibo aro niche de kidia etu dole mandate korise etu one piece of yate detail bar dekhai dibo etu karne apni khan online de NPCI mapping status do hoise na nai koina kina check korbo aro kundu wala bank de NPCI mapping ase aro Aadhaar seeding ase etu Aadhaar link aro NPCI mapping etu bank de NPCI mapping kora dole online de ina type de aro ina process de apni khan nichu laga NPCI mapping status do online de check koribo pare koina apni khan ke etu short para video banai di ase kiman jon para sai dise bishi khushi paise etia karne money for more updates sai thakibi tanakate